Satria munggul pawenang, ya munggul pawenang. Jangan takuti. Selagi niat kita baik, pan tadi kata Kakang Semar, dan mudah-mudahan hasilnya bakal jadi baik. Lagi tujuan kita teh menuntut hak kita. Umpama kita bisa membabat Alas Samar, berarti saudara-saudara kita Kakang Dharma Kusuma atau Nakula Sadewa, termasuk ibu kita Kunti Nalibrata, punya tempat tinggal yang baik. Dan kewajiban kita membahagiakan keadaan orang tua kita, bukan cuma memikirkan diri kita pribadi. Tapi Alas Samar hutan yang paling angker-angkernya. Angker juga kalau katanya yang lain. Di alam dunia ini nggak ada yang lebih sangar, nggak ada yang lebih kuat daripada Gusti yang Maha Kuasa. Selagi kita yakin pada yang Maha Kuasa, dan mudah-mudahan yang Maha Kuasa juga bakal nolong diri kita. Wah, wah. Binatang apa yang krecok-krecok begitu? Cacing, cacing itu cacing, cacing. Masa cacing kricep-klicep? Beluk, kokok, kokok, beluk. Rai di belakang nanti kakang indulan kalau emang Rai takut. Hati-hati kakang. Sima aing, sima macan. Busut ini bacaan ini. Sima macan, sima aing. Nah. Aing takut ke macan. Nah, macan? Takut ke aing. Nah, itu menjadi gak ada yang berani. Gak ada yang berani bisa, ujungnya pada takut semua. Ya supaya macannya jadi lari. Mundur, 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 mundur. Hati-hati kakang. Kalau memang kakang membabat ke arah utara, saya yang ke selatan. Hati-hati, hati-hati, hati. Minta diiring pada kakang Semar. Baiklah kakang. Hei, Kancan. Hei. Aku akan membabat Alas Samar, Kancan. Siap, siap. Bantu doanya. Ayo. Segera bakal dibuat terang nih Alas Samar pada Bratasena. Alas Samar dibuat terang. Kejayaan. Kudu ilmu kejayaan Sekar ludeng nak teringaran Berjuang di medan berat Kapela Sajeng bangsa Kudu ilmu kejayaan Sekar ludeng nak teringaran Berjuang di medan perang tadi Adu ilmu kejayaan Ngabela sajeng bangsa Setirang perang tadi Ngabela sajeng bangsa Kudu mundur Berjuang di medan perang. Pengen tahu gue bisa nggak nyabut di punan. Adu ilmu kejayaan Nak teringat Silih jauh silih ganti Adu ilmu Basah. kejayaan Senang muda Senatiran Adu ilmu kejayaan Berjuang di medan perang Berjuang di medan perang Bela sajeng bangsa Senatiran perang tadi Silih jung silih bakti Adu ilmu kejayaan Berjuang di medan perang Adu ilmu kejayaan Senang ludeng Berjuang di medan perang Ikhlas rela korban jiwa Anak bunda. Cacing apa? Cacing. Ih, ula. Ulah. Baya. Senatiran. Macan. Silih bakti, silih Baya, baya, Baya. Baya. Baya tuh. Baya, Baya. adu ilmu baya. Banteng. Baya. Toke. kejayaan Toke. silih bakti Baya. silih Toke. Baya di berjuang di medan perang adu ilmu kejayaan. Menurut cerita hampir sepaloh ala samar bisa dibabat. Masing-masing jangan lagi pohon yang kecil, pohon yang gede dibabat pada Bratasena. Bubar tetauran seluruh binatang yang ada. Ketakutan pada Bratasena karena kekuatan maupun tenaga si Bratasena. Hei, hei, hei. Menurut cerita, tepatnya di Gunung Parta ada yang disebut Aci Bandung Bandawasa yang lagi dituntut pada dia punya saudara yaitu Kalabaka. Sebab menurut cerita Kalabaka mempunyai hobi makan daging manusia ngan dilarang pada dia punya saudara Aci Bandung Bandawasa. Sebab menurut Aci Bandung maupun Kalabaka masih keturunan dewa yang dilarang makan daging manusia. Ya inilah Kalabaka yang nuntut pada dia punya saudara, tujuannya supaya diizinkan memakan daging manusia. Kang Bandung, ada apa ini? Wah, Kakang mebohong terus sih Kang. Ah. Bohong apaan? Katanya saya nggak boleh makan daging manusia sebulan sekali. Kata Kakang kudu setahun sekali. Ini hampir 5 tahun Kang. Tobat. Kemari dulu atuh, kemari dulu. Kita musyawarah dulu, kita musyawarah. Kalau memang Kakang nggak mau nyariin, biarin saya nyari sendiri, Kang. Ya kata Kakang juga kemari dulu kita musyawarah. Baik, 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 baik. Cuman Kakang jangan bohong lagi, Kang. Kakang mah bohong mulu sih, ah. Urang kudu yakin pasti. Karena kamurahan Gusti, karena kamurahan Gusti. Kemari dulu, kemari dulu. Ada neng sebut-sebut yang di depan neng. Urang dek kahayang tinggal dek migawena. Tangtu dikabul maksudna, tangtu dikabul maksudna. Biarin saya yang nyari, kalau emang Kakang nggak mau nyariin maka duduk dulu, duduk. Urang kudu sadaya makhluk nu hirup. Tangtu di mah tangtu dikabul maksudna. Mantak hirup kudu bener tong ukur mah bener seur. Si Jali Jali. Lagunya enak, merdu sekali. Si Jali Jali. Ini dia si Jali Jali. Jali Jali Mang Saman. Saya disayang, lagunya enak, Betawi asli. Capek sedikit memang tidak peduli abang. Capek sedikit tidak peduli. Hey. Asalkan Tuhan senang di hati. Jalilah jali memang ini lagunya sayang. Jali jali ini lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Laju, laju perahu laju. Saya disayang, laju sekali ke Surabaya. Laju, laju perahu laju. Sayang disayang, laju sekali ke Surabaya. Bolehlah lupa tuan kain dan baju saya. Buat yang mau request lagu Boleh silakan. lupa kain dan baju, janganlah lupa seni budaya. Tanahlah tinggi memang saya paculin nona. Kalau tanah tinggi saya paculin, kemana pergi saya susulin. Jejer meneng-meneng lara Gusti pateng atinira Salendra salin sumawa Salendra salin pawarsa ya salin pawarsa. Kakang mebohong mulus ya. Saya nyari sendiri nggak boleh, katanya kakang yang mau nyari. Saya mah pengen sebulan sekali nggak boleh sama kakang, nggak apa-apa setahun sekali juga. Yang penting mah asal makan daging manusia. Pan kakang janji setahun sekali saya mau diempanin, saya mau dikasihin. Ini udah mau 5 tahun, Kang. Pan kalau yang namanya orang suka mah susah. Iya, emang kakang nggak suka daging manusia. Pan tadi saya bilang kalau yang namanya suka mah tong boro sifatnya makan. Mancing aja mancing, kalau yang suka mah biar hujan banyak ledek waktunya mancing mah mancing. Susah emang kalau orang udah suka banget, udah hobi mah. Ada yang namanya manusia mah sukanya nyawer, ada. Kuat punya motor satu-satunya ge kegade buat nyawer. Saking apa? Itu teh saking hobi. Lah itu kayak bapak kita ketua Pepadi itu Pak Agus. Tuh. Lah, dia mah asal disebut ge terus be ngebrolo. Oh Pak Agus. Iya dia mah rajin banget dia mah. Nah, emang kalau kata saman teh mah Pak Agus orang kaleng-kaleng apa? Iya. Iya ketua itu bapak kita itu. Dari tadi nggak mau disebutin, padahal mah tangannya udah ada di kantong. Iya. Dia tangannya kayak udah rampar-rempe be dari tadi. Dari tadi udah ngerogoh. Tuh. Iya man. Yang namanya hobi mah ada, yang hobi sama burung apaan, tibang burung lompat-lompatan ya udah girang bener. Kalau kayak tukang gendang melain dia mah hobinya sama jahe, sama janda. Asal ngeliat janda juga larak-larak. Udah pelatat-pelatat be mata gua. Pelatat-pelatat. Ya namanya suka mah susah. Man, ini sinden ada berapa? Ada 5 ya man? Ada 5, Man. Yang merah lengoh. Iya lengoh. Iya dia itu. Lengoh, nggak punya anak, anaknya dibawa sama lakinya. Iya, lakinya pergi grab. Lengoh nggak bawa dorongan bakso. Yang kedua, yang potongan molen. Iya itu tuh. Janda Dia itu. mah Potongan molen. Lah janda itu kayak itu kayak. Lengoh, dia mah dagang ge rajin. Dia mah ada rajin dagang ciput. Dagang ciput? Iya, dia mah rajin banget nyari ciput. Usaha mah apa aja yang penting mah halal. Iya, dia mah asal pulang nabung kayak nyelam di sawah. Abong sinden nyelam di sawah. Ya rajin dia mah orangnya. Hah? Pak Agus tadi ada ketua kita, ketua Senawangi. Pada kumpul, Pak Yanto ada tuh. Bapak Jenderal Bambang gimana? Oh, hadir semua. Ih, padahal mah kurang apa dia teh. Saking apa saking pengen berguna hidupnya, jangan apa sia-sia. Bener. Mau capek-capek juga jadi ketua Senawangi. Iya, kita Cinta terima sama kasih seni, banyak ya. sama di sini. Cinta sama seni. Cinta sama seni. Pak Bambang juga ketua Pepadi DKI. Aduh, hampura. Maren-maren noron terus makanya suaranya rada serak-serak becek. Iya, Pak Ragil juga ada tuh sekjen. Pak Ragil. Pepadi Pusat. Padi Pusat. Alhamdulillah Pak Yanto ada hadir. Pak Yanto. Ada. Enggak Pokoknya kita sebutin satu-satu iman. Namun semuanya nggak yang ngurangin rasa hormat. Iya. Terima kasih kita udah ditampilin di sini. Itu udah alhamdulillah banget kita. Alhamdulillah. Tadi kalau kita dengar mah katanya bahannya 6 bulan sekali apa sebulan 6 kali tahu. Kayaknya mah sebulan hampir 6 kali deh. Cuman kalau bisa mah jangan wayang yang lain ah. Iya, lah, mengapa sih? Wayang ini aja bukan apa-apa, mobil kreditan belum impas. Buset deh. Lalu mengharapin mobil dibayarin dari sini. Bantuin ngeringan-ngeringan. Iyalah kalau apa-apa sih kan banyak wayang bukan lu doang. Hah? Man, kita punya pantun man. Ada pepaya, ada buah berambut. Cakep. Jangan ngeres dulu itu buah berambut. Ah? Dia udah bayang gue udah. Buah berambut. Makanan rusa. Cakep. Rambut makanan rusa. Emang rusa medoyannya yang berambut. Ngeri gue lah kalau tidur lah satok. Hah? Iya ini mah. Cinta budaya merajut kerukunan. Laila apa sih? Nah, cakep. Hah? Iya, udah akur. Merajut kerukunan juga mempersatukan bangsa. Bener. Bangsa yang baik adalah bangsa yang mencintai budayanya sendiri. Orang mana-mana juga mau mencintai budaya kita. Masa kita kudu kagak cinta sama budaya? Sebab apa? Budaya mencerminkan kehidupan bangsa. Nih, bener. Kalau budayanya baik, bangsa bakal jadi baik. Lah itu. Kalau budayanya udah ambral-ambralan mah, bangsa juga bakal jadi kurang baik. Lah iya, lah abong be, kita sendiri kagak ada orang luar negeri mah pada belajar sama kita. Kang, gimana Kang? Dari kecil Rai, Kakang rawat, Kakang urus makan, nggak makan kita bareng-bareng di sini. Susah senang kita bareng-bareng. Rai teh lagi masih kecil, emang bener manja kalau bahasa Inggrisnya mau ogoan. Iya, rada buset bahasa Inggris ogoan. Kemana-mana pengen digendong, saking apa? Saking Kakang sayang sama saudara. Iya, saudara semata kita ya. Orang tua kita udah nggak ada, I. Ya sayang masa Kakang bohong mulu ah. Dari apa sebab Kakang bohong? Kemauan Rai teh ngejolekin keturunan kita. Bisa dibilang ngejelekin keturunan. Kita teh masih ada bangsa dewa, I. Masa bangsa dewa makan daging manusia? Kalau emang ngejelekin ngapa Kakang sanggupin atuh? Pan saya bilang Kang, saya mah nggak sebulan sekali, setahun sekali gebagen. Biarin, yang penting memakan daging manusia. Jangan nih, selagi Kakang masih hidup, jangan coba-coba Rai punya keinginan makan daging manusia. Wah, kalau gitu orang lain nggak boleh dimakan. Kakang yang mau dimakan pada diri saya. Apaan? Hah? Nyantai aja Kang, jangan narik urat. Ya slow we bro, slow. Slow aja bro. Rai pakai segala mau makan daging Kakang. Diurusin dari kecil udah gede mau mangsa diri Kakang. Habis Kakangnya bohong mulu. Ya, sama-sama kayak dibohongin mah sewot. Dijanjiin doang ya. Boro-boro saudara apan Kang, rakyat aja kalau dibohongin mulu mau kesonoinnya gondok. Janji, janji. Katanya ini, katanya itu, katanya ono. Tahu-tahu anu. Jangan nih. Kalau memang Rai mau makan daging manusia juga terpaksa, jangan salahkan Kakang kalau akhirnya berbuat kasar pada diri Rai. Wah, saudara ngajakin berantem. Kalau gitu, baik Kakang bakal saya makan. Coba-coba, nggak coba kenapa? Wah. Si bangsat, saudara lagi ngelawan pada yang tuaan diri sampean duraka kalabaka.